Herkese tekrar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size geçtiğimiz haftalarda oldukça gündemde kalan bir diziyle geldim. Dizimizin adı Crash Course in Romance. 16 bölümden oluşuyor. Ve romantik komedi diyebileceğimiz bir kategoride bulunuyor bu dizi. Konusu aslında şu. Bir meze dükkanı işleten bir annemiz var ve kendisinin kızı üniversite sınavına hazırlanıyor ve tabii ki bu sürecin hem zorluklarını izliyorsunuz dizide hem de kızı için ve aslında ülke çapında oldukça popüler olan bir matematik dehası, bir matematik öğretmenimiz var bir diğer tarafta da. Bir veli ile bir öğretmenin hem bir tatlı aşk hikayesi ama aynı zamanda arkasında çok daha derin hikayesi olan bir dizi bu. Bu anlamda gerçekten sadece romantik olarak değerlendirmek haksızlık olur. Gizem ögesi oldukça fazla ve hiç ummadığınız ve maalesef gerçekleri yansıtan da olaylar gösteriyor size bu dizi. Ve başrollerini iki tane değerli isim paylaşıyor. Ve ben burada uyumlarını da çok beğendim bu arada. John Doyon daha yeni filmini paylaşmıştım. Hatta ona da buradan ulaşabilirsiniz. Kendisi buradaki annemizi, yani meze dükkanının sahibi olan karakteri canlandırıyor. Jung Kyung Ho ise matematik öğretmenimizi canlandırıyor. Gerçekten çok popüler olan ve bütün velilerin peşinde olduğu bir öğretmen kendisi dizide. Konu kısmını bence tamamladım. Şimdi sizi klibiyle baş başa bırakayım. Eminim onu da çok eğlenerek izleyeceksiniz. Size düşündürecek unsurlar da koymayı planlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Klipten sonra tekrar görüşelim. Hello everyone. Yeah. 왜 아직까지 자나 baby 해는 벌써 떴는데 뭘 망설이는데 생각하는데 그냥 몸을 일으키면 돼 세수하러 가자 baby 나를 따라오면 돼 yeah. 난 일찍 일어나는 새 행복을 배달해 오늘 하루를 또 상쾌하게 계세요 신바람바람바람 택배요 콧바람바람바람 그대의 고개 전부 다 뻔해 모두 날 따라 콧바람바람 끝바람 Let you up 신바람바람바람 Let me up 콧바람바람바람 달려 I'm coming 오늘도 running 이제 날 따라와 따라 콧바람바람 신바람밤밤 핸드폰만 보지 마 baby 이렇게 날씨 좋은데 뭘 망설이는데 생각하는데 그냥 신발부터 신고 보자 내가 여기 왔어 baby 나를 따라오면 돼 나는야 우유 대신에 우주를 배달해 오늘 하루를 더 건강하게 계세요 신바람바람바람 택배요 콧바람바람바람 달려 I'm coming 오늘도 running 이제 날 따라와 따라 콧바람바람 신바람밤밤 세상 어려운 일 참 많지만 내가 그대의 편이 돼줄게요 이토록 어두운 밤하늘에 내가 그대의 별이 돼줄게요 한 번 더 신바람바람바람 두 번 더 콧바람바람바람 그대의 고개 전부 다 뻔해 모두 날 따라 콧바람바람
Bu diziyi ben cidden çok severek izledim. Bu sıralar biraz dizilere tutunma konusunda, yani devamlı izleme konusunda sıkıntı yaşıyordum ama bu dizide o olmadı. Tam tersi. Gerçekten nasıl bittiğini anlamadım ve çok da sürükleyiciydi. Konu olarak bence çok önemli. Üniversite sınavı dönemi iyi ki atlattım dediğim bir dönem. Çok stresli bir dönem ve bu dizide de gösterildiği gibi bu abartı değil bence buradaki velilerin hiçbiri. Hem lise hayatımda hem üniversite sınavı girişinde birçok veliyi bu şekilde gördüm. Çok şükür ki benim annem ya da babam öyle insanlar değillerdi. Ona rağmen ben kendi kendime çok strese girmiştim. Bir de velilerin yüklendiği insanlar olunca tabii ki öğrenciler için çok içinden çıkmaz bir noktaya gidiyor. O yüzden çok şanslıyım ve gerçekten teşekkür ediyorum. İyi ki öyle bir ortamda girmedim. Bence de yanlış bu arada. Evet, çok önemli bir sınav ve hayatımızda devamlı yapacağımız mesleği düşünerek okullara gidiyoruz. Hayatımızı onun üzerine kuruyoruz vesaire ama hiçbir şey kendinizden önemli değil. Bunu da asla unutmayın. Her şeyin başı sağlığınız ve mutluluğunuz. O yüzden gerçekten kendinize çok yüklenmemeye çalışın. Bu dizide bana o yüzden o ögeler abartı gelmedi. Avukat olan aile diyeyim, çok da spoiler vermeyeyim. Yorum kısmını biliyorsunuz spoilerlı oluyor ama mesela orada iki oğlu, birini zaten neredeyse kaybetmek üzere olan, görüşmeyen, aynı evin içinde görüşmeyen bir anne ama ona rağmen davranışlarını değiştirmemiş, iyiliğini düşündüğünü düşünüyor. Halbuki her zaman iyilik düşünmek, yani düşünce de çok sağlıksız bir kere o velilerin ve bence iyilikten çok kendi hırsları ön plana çıkıyor. O yüzden siz kendiniz ne olmak istiyorsanız kendinizi seçin ve hani kimsenin buna müdahale etmesine izin vermemeye çalışın. Çok zor olabilir ama içten içe kendinizi yıpratmamanız gerekiyor diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir durumdan da bahsetmek istiyorum bu videoda. Normalde bahsetmeyecektim ama Astro grubunun çok kıymetli üyelerinden Moonbin, benim bias'imdi kendisi de ve 2 gün önce çok üzücü bir haber aldık kendisinden. Çok üzgünüm, çok üzgünüm gerçekten. Buradan da sevenlerine, ailesine başsağlığı diliyorum. Ben de çok üzüldüm ve aslında ne kadar paranız, ne kadar ünlü olduğunuz ya da etrafınızın çok cafcaflı, çok şöhretli görünmesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Bunu bir kez daha gördük. Kendi iç huzurunuz, kafa yapınızın sağlıklı oluşu, mutluluğunuz önemli. O yüzden böyle kendinizi yıpratmayın. Çok üzüldüm defalarca, yani bir video konusu ayrı o ama buradan onu da söylemek istedim. Çünkü biz daha 2 gün öncesinde, yani ölümünden 2 gün önce arkadaşımla Astro'nun filmine gitmiştik. Ve orada 10 yıl sonraki hallerine mesaj bırakmışlardı. Çok üzüldüm. O yüzden bir kez daha farkına vardım ki bu diziyi de aslında bu hafta paylaşmanın sebebi o. Bu hayatın savaşında kendi mutluluğumuzu hep arka plana atıyoruz. Şunu yapayım, daha çok başarılı olayım, daha çok param olsun, bilineyim, tanınayım. Tabii ki bunları istemek çok normal ama bunlar için kendinizden vazgeçmeyin. Bu kadar kendinizi yıpratmayın, yormayın. Umarım gittiği yerde çok mutludur ve umarım acıları dinmiştir ruhen.
Ona da yani onu da videomda geçirmek istedim. Umarım mutlusundur. Grubunun ismi gibi bir yıldız olduğunu biliyorum. Bu yüzden de aslında hep bizle olacak diyeyim. Bunu da söylemek istedim o yüzden. Evet, bu hafta bu şekilde. Umarım diziyi siz de severek izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Mutlu olun, sağlıklı olun ve hoşça kalın.